Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Yeqsur Kali nae siqbuir lanma-euq lafkhoer naef saqdaq-anr ghaqler-euq laer aertaq-euq mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, Gawrlawrsaer deuvma 2 deuvyaq 15 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyawf heu-euq lafkhoer mqsanr hawr-eu aryaq deuq-anr ghaqler-awr, aqyawfmaf safdawr paq-aer aqcawq-euq maeqshi byacaevni janrnaeq-euq mae laer aertaq-euq mae. Yeqsur Kali nae darkawq lafyaq-euq khoertav siqbuir lanma-euq lafkhoer naef saqdaq-anr ghaqler-euq khoer-aq, aqyawf-euq gharduq maqngeur-a. Aerkhawf, aqdui-euq gharduq mae. Aqyawf darkawq lafyaq-euq khoertav bi taftaeq ngae, aqyawf darkawq lafyaq-euq khoertav aqdui-euq danzar geufle-euq mae. Aermawf-eu jeq nar-aq, Yeqsur Kali bi taftaeq ngae, nawr khawf bi taftaeq-awr, aqyawf shir ngae, nawr khawf shir-euq mae. Aqcawq aqyawf-euq ghawrmawr lafyaq-anr nae bafka-awr, loboe-anr bafpanq ngae, nawr khawf bi bafpanq-euq mae. Khoernar-aq, Yeqsur Kali siqbuir lanma-anr irka-euq mae laer yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq mae. Shirghae-euq tsawrhaq yawqghaq navluf siqbuir lanma-anr bisheuq ghae-euq mirnae, aqyawf khawf khoergar bisheuq ghae-euq mae. Teumirnae, Yeqsur Kali shir-euq nar-aq, aqyawf siqbuir lanma-anr aqdui-euq iqbax-euq danzar geuf-eu gharduq irka-euq mae. Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer aertaq-euq, aqyawf iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqyawf-anr iqbax bipyeuf ir-euq mae laer, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvyaq 21-eu lafkhoer aertaq-euq mae. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf ir-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae, aqdui-euq iqbax baqdanae Yeqsur Kali siqbuir lanma-anr irka-awr, iqbax hawr-eu naef saqdaq yawzanr paw jawr-eu naef yawjawf dawqtawvluf-anr ghaqler-euq mae. Yeqsur Kali aqyawfmaf-euq mirkhanq paw ghaqler-euq mae. Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer aertaq-euq gar hawsher. Erpersu deuvma 4 deuvyaq 9-anr heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyawf ghofdaef lar-eu laer aer-eu-aq, mirtsaq-euq dawqdan jeqhuq irka-euq maqngeur-a lor laer aertaq-euq mae. Siqbuir lanma-anr irka-awr nae ghofdov lar haw-euq tsawrhaq tiqghaq-iq maqjawr-a. Aerkhawf, Yeqsur Kali-aq maqngeur-a. Siqbuir lanma-euq lafkhoer naef saqdaq hawr-eu mqsanr deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali jawr-eu gar uiqlar taq-awr guirdeuv deuv cae cae-euq mae. Khoernar-aq, Yeqsur Kali aqyawf siqbuir lanma-euq lafkhoer naef saqdaq-anr ghaqler-euq mae. Siqbuir lanma-anr jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf naef saqdaq-anr uqduq ya awv byav naeq-eu mae. Aerkhawf, naef saqdaq-aq, Yeqsur Kali-anr bi awv byav-eu laer maqjanr nya-aq. Naef saqdaq Yeqsur Kali-anr uqduq bi awv byav-eu laer arnavni laejae-awr deuvcae cae-euq nga laer yaerbof-eu lafkhoer mawrlar-eu mae. Gawrlawrsaer deuvma 2 deuvyaq 15 lafkhoer aertaq-euq, aqyawf heu-euq lafkhoer mqsanr hawr-eu aryaq deuq-anr ghaqler-awr, aqyawfmaf safdawr paq-aer aqcawq-euq maeqshi byacaevni janrnaeq-euq mae laer aertaq-euq mae. Yeqsur Kali naef saqdaq-anr guirdeuv deuv ghaq-euq mae. Yawzanr paw-euq mqsanr deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali naef saqdaq-anr ghaqler-awr, shir-eu jeq hawr-eu siqbuir lanma-euq mawqtawf dur yurza-euq gar-anr yamawr-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Yeqsur Kali nae ngamaf-anr naef saqdaq hawr-eu mqsanr dawqtawvluf-anr ghaqler-eu jeq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Nawqnae iqbax shir-eu jeq hawr-eu siqbuir lanma-anr ghaqler-euq khoer-aq, ngamaf-eu pyeuf ma. Ngamaf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer gardzaq garkawv, mqsanr deuq hawr-eu yawzanr paw jawr-eu aryaq deuq-anr ghaqler-euq gar canluf ma. Ngamaf-aq, Yeqsur Kali-euq tsaq-awr dawr-eu lafkhoer hawr-eu uvlanr-eu lafkhoer yawdaef daefluf-eu ma. Ngamaf-aq, yawqjeq navluf-anr ghaqler jir-euq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq dawq aertaq-euq, Yeqsur Kali nae siqbuir lanma-euq lafkhoer naef saqdaq-anr ghaqler jir-euq mae laer aertaq-euq mae. Khoernar-aq, aqyawf naef saqdaq-anr shafdawr paq-aer janrnaeq-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan aqdui Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqyawf nae ghaqler-euq lof-aer iqnan aqdui khawf ghaqler-euq ghaq pyeuf ma. Teumirnae iqnan naef saqdaq-aq, aqdui-euq daefzir lafkhoer baoq maqpar jav mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Yeqsur Kali nae naef saqdaq-anr ghaqler-awr nae siqbuir lanma-euq mawqtawf dur yurdav laf-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae sar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daef davlef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.